Guys, ang borotang itong kita mo ko. Na di kamsli polang polak tham sumjak tai warok tijak ngai ko ya go balting tongo. Hingke ang tabuk borotang itong punugan na rong no. Iko yang tai thang tong bolong bolong. Yang tai ekbar kelai na poti hingkai huasin tolo sogi nei kai ngo. Hingke saisung ba sampai kya boro hingke iko oro phai sampai kya ang oro srapsa rest khlainya grana tam jani yong tongro puru ko pung tong misiu iko baltim tijak wa kolok butijak Sasung seller stuka marke nonogo hingke current bo bolis kom phaijak haipan ko krei tak salo hingke bolis kom phano asuk tungyabla haimbagai pheno baro asisa nangya hingke current tam sanai ani mobile battery charge rudro mankeno ungjak angku nungjaya hingke tangi hingke ang charge rimai hingke simi tangi jan osojjo haima tong current krini hingke ang tabuk thaisuk mukhi chanani hinane phaijak niramis maisari khama ko sarigo mutai rena nangu hinai niramis songka nogo hingke ang saimia tangi jani ang niramis bai maisa ha hingke shori tam jani aram nangya hayengi thango ang ekdom shori durbol haima tongo ngo niramis masa kha hingke gahan bagai shori aram nangyang to khanai mukhi kisa chawana hinai mukhi chawi aram nanang no saimia tamni hingga mukhi rok ngai kisa dol borong nango hai deba hingga saisung rok sake aram nangya aban bagai haiban ang tini saisung phano chanai ekdom mosoyok ki chana hinwan sugui tongo hingga ang tam khlaiye mukhi snamisa tini tam re norok bonai tongdi ani logi tongdi hingga ang tabuk thaisuk khagrana goyang khai nai tong phaiwano sabobo ang bono nuke thesinggo balding kisa huitu buma se bano ta se huijage beser jai na hatir ang tam tu ban yago ke ang miano ko kri sane saisung thaisuk khaginai saisung no mukhi sakha hingke ang motini ke saisung janai hine bon sayawai 사중 타주 강나 봐요. 이제 각만 있나다 보고 발딩디 커사그라나. 어이, 거로가 있어. 어이, 걸레베키야. 거로가 있어. 베렉 부룩 하이베키야 저던 너. 어이. duita nakha kewe or thaisa muna nai tong moi ma hasing tong khai ko bele sadung ni munting tong mai ya abo mun khang ke bella ni ketei leusi hai ngai tong kunung kor kore bukur simi no khugui chai man obo or kai ni oma asung kha 사중 자나냐 승랑이야 땀니 게 아마미야 각만 입어 바라 동쿠부 한박의 아승 각지네 거기다 카가 파스타 이게 너고 동푸 이게 봐 사중 자나 마 승랑이야 이거 와 꼴록다 쳇띠 마 탕자오네 오 랭카 하보 구드렁 무드라이고 인 돌아가 하잠 어자가 đánh cái này mà phải tông quý của thế bộ tôi bây giờ thông tay cha à bố cái mía này muốn thấy xí nó bố cái cột khá cái tụp cả anh chế anh cái sơ anh coi ya kotor mandi ya tay ko chỉ còn đọc sẽ sốc vào chiều tung suka ekdom tung suka marke no asa khakmali aw satungo himang selengsiu eng te guro ge phaine ni ge ba usakak bai gerana
belai khen tu kai si karen bo waisa bolis full phayo waisa bolis kom phayo hanyong tong phen phun rei maya asa satungo tamjan khaibe kya butharna da nai be kya borongo saji malia 1 2 3 4 5 6 7 tangkha tei bisek obani to sashi nai ngai ko khukbai kya geyango helebui bo paikya ang hingke tabo ma kasklai khamu hingke tabuk ang mosorok ready khlaigrana tabo bone helebbai kya hingke hingkai ko moso hingke moso kuthino rwnai hindongo ang moso kuthino hului rwnai sogui tini no khikha kupuri sasinai hingkai ko moso rui nanai tongo ang moso songno disinai yango kingchili bo kaisa ri rkhai ko hingkai saimalia tin bohok sai kete sali ai ko songno disinai obo nokni moso kuthi phurani narokmani obo nokni buphangni da hingke naigena ui waisa bai suya koi sok sinai jespa nang situ hnya yang king sili bo kaisa ri rekha saimalia tini bahai jani oh my god kare kutung nangi rekha kisa ikan makai moso nadi moso uma sak suka bin bung no sak suka moso king sili ro jak tini ke saimalia nukma baise sa sai hu om se tam jani bohok sama haingi tongkha ang saimalia tini taklai bosorni obono do ang pulda agi hingke moso gothang rok wisa gura moso gura rok bai tini hingke moso gothangno yogoi king sili rok ruinai sida sana hni naijagoi nungma sim baise saya sani se bohok sai tongkha naigeri gang obo tabuk moso buli nagarana finally ko ani mukhai snambai kya tabuk pura ready sana ni simi baki hingke tabuk ayang no kotor talangai sai sinai obono ko ama bo ler jagi tongkha an mukhi sinamani yango hingke nanani bono ko moso kom kherekha hingke tabuk talangra nabo ayango thangai sai sinai ani yak rok lumui tongkha saya sani se iko thangi tongo no kotor phen ruinai thaska asugui saini ni hini tongan su tongo haipeno ko current bolis full da phakya saimia nadi nor bosna na musajak tongoi khenana ani mukhaino nugui moso hingke asiki bangkha abose color hingke asik ksa khaingya tini no ang king sili rok rei sari re khamano sari ko sanai ta iko ani king sili moso rajak tini kaki bo khobjak sinai ko bo phai sokbai kya bono tabuk sari ne omukhai bono ba hanki kupuri toni ne sari sai ne bedi ko amakai sidra jak tongkha color kosom hne ne sida sai ne banorok sai sini matam kiri jak tongkha se bor mo song ko ni mai tu man no tari de khe sada bade bala ti da sada bo abono sobra tokhta sadi hai tam sai sini ba hai bor tu sobakha sadi bahai khan mukhe belai thoka pu hambaya ko yok gide kha hengkang bu sai ne gena tabuk salon khaga sai ne gena mu tabuk kolomani ani ngoro ye sikina kina ro jung to ko ngai sengari do ko logo asa so kol tar to tongo ka kiting jok na jar ka ta ma Sara đi mẹ thế nào? Sara đối sự ca dươi thái tộc khả nửa ông bố mà đi gì được sao? có khách nàng liu có cái gì sang không ra đi Xe thôi tổng đến đây. Mà nó hiểu ha. Thôi đâu bài chụp đông mà. ở đây sang cái rồi yok tổng cái gì Nhiều bài chụp đông mà ya. Mau masuk lah, tengah jaga. Boosting transformer. Là vô tôi chả sợ. Rồi thế chứ.
tingchili thaja rajak ngan nok ni moso kothoi phoran mani abo koekda rajak dalgoi 아 버스 타작한 지역의 동거 다이 달로로 oi 너 뭐라 많이 달로 들어서 kolom teh nyoko suka man kanyo kolom suka 근데 아무 못사는 아무 먹는 탄다 말 고통 봐 yok suka bi muna yok suka có bây giờ thì yok mà đang thì sửa cái này má có lần thì sao đó là cái sao mà hành động chú 아 나도 속알래 sao cái tao này bị hàng vào đâu sao rồi hen 가득 가야 돼 박사 가작 가작이야 chắc sao nó không ra cái này bao ô má ăn sao cái yok à má bỏ cái action đi cho anh kẹp ra 말도 되니 말도 yok ham mar cái này yok à tin cái tin nó 말도 되는 거지 cưng thì càng tay yok cưng thì càng tay yok rồi cột bạch cho tao nó 우스강이 심이 땀차나 우스강이 심이 앙 모서 그 드녀 요거이 하게 뭐 그시 남이 싸나니 흔히네 완숙만이 디니세 완숙만 낭쇼 딘 자디게 사이만쇼 쿤죽 한잔 나 동바이캬 부콩바칸 긍디 열바이캬 따복 부콕 역만이노 떠 잘하니 함비야 따복 게 부콕의 액션 가이동이캬 피한 복그래 볼리스 껌 Pura marang suka. Res engko. Res mana sini tabuk. Amakai mekisa kan kai kom som baing zai po ekdom kebang sana nang po opung gai. Hai hen hadi ko bo ka sai chung sidano. Asi yok man se boyo se yok zai po. As ke mo se yok sai man bo. Bok sapurung ka mo za sai man ka mo se yok ta mo hen no hin. Thế còn ông bùng sao nào say khi bây giờ hàng cái có yang ở cả hàng cái bini puki nó ପରିଷ୍କାର kemarin ya ở Zagawa ngo pona phiok na ni nei bini puki ni tini arom khi bây giờ po ke ta bo hingke khoilok ro bai kha ngo sendai chari tong sendai ga bono nai tong lai sengkor bas alai satongwa je phungni mairok sawi nai mukhi sawi je thumani kun chajmalia se kolomani kolo tamhinai karen boldis komo phano phen roine thuka ang ge abose phen komung uta abun bagai sidano sijau sarap jangan sijau hangke tung phlamani ekdom thumpa sakha tabo hangke ingoni tamhnai phungni mai sabai mukhi mani koita bajia puro 11টা 12টা haing khana hangke mukhi sabai thumani ang tabuk sisa mani tabuk 4:30 bajui dong 4:30 slai dong kha tabuk se sisa su ang hangke tuku mani one kosto kha tuku khati nile current bo bolis komba ko motor solia hangke ekdom kol sebai tir kawi tuku khati ni angka bui hingke pukiri roga thang tuku yo angka pukiri tuku na musunya hingke ba angka kol sebi kosta ko tuku khati ni hingke nara sawa no thuiba sawoi angko sinyango tren lama o tren kesajak pu tamni bagai kesaka saimia gonta 1.5 ঘন্টা hai moto kesaka po hingke ang munugru kha kisa basa drop hayo angka anga purtuku na bagai tei kol sebi tongo hingke purjani choli thangka saisima rekli angbo mai kuna awas kare heke choli thangma haing khata bathak jak nukmani angka ama bo biang thang saimia thuiba sawoi amano nuggia nogo berai to inkhana kun jaga rogo ang bo kol khainai jiga ta bo jaga hnainai angka khumrok teilu jagya tini teibo tamsanai kol sebi sirena nangsu angka bo motor bo choli malia hingke o gana gini teitu kumani gana gini ni o mukhiteng rok o brong simi se ang teilu ri mansiu hingke ko yang nana ready jak pikoto songor thana bagai
pia thangana tini last train bai thangan pia hingkai bo thangna bagui ready jakta ama thasingo ayang saka bazaro thangai nai mutai ni mani paidani hinai nai thangmani hingkai naidi muya asake chikon chikon muya tubu mani norom norom haipano obo kului se hatalni muya hayengi tongma khabo asta chikon hingkai yango khundru puibo desi ko pura bahai moto mani marangai tongsuka hingke obo muya ondro chalai unai seng khundru puirui nai tini to chaya hingkai ama ayango bazar ni bhaiye onko motai rogrena ni ready khlaina nai tongo sanjabo ngi phaikyaba miya hingke honi boro miya hingke shoni thakor motai ruo hingkai tini hingke seng honi boro rwnai hingke ama to yango khumro kholi kelangjak jotono bazar thangnani sikang hingke tabuk bo yango motai ni ready khlainani nai tongo lairok jotono ready khe kholjak hingke angkhe tabuk bo motai rena nai hingke ang tabuk wahadari regara kisa hingke ko naidi hani khum naithok kebari tongma khe ko jagao komhmani no bufang bo tor khabo hingke engko bubar bo 3ta bar karo hingke obo hingke yellow color ko obo ke yellow color obo ke tamjana asu bubar hamya hayangai tongkha hingke uko bote kaisa obo ni bumung maya iko bo yellow color obo agi mane paitu phuru hingke taisa bubar kotor haike nuguta o khumni hingke tabuk bini bwsa achai nai bo jaga no bari tongkhai ko bwkhri tongote bo yang rogo hingke tabuk hingke bubar ase toria haita oro rogo bin bwsa tongo ikote bo hingke yang mosorok achai baikha ayang ama bazar ni phaiye angkhe wansuka bono mutani manui rok thiklai tongmai khina hanita bokhora asugise obo chai tongo tamhnai sengke to yesi no norok tam hin saimia o nimki hai chikon obo haino obo asugui chai tong hingka angkhai chai de mano maya saimia ani bua tini mukhi samani ekdom obostha kharap wngkha ang sayada norok no ang bisi mukhi chai mia hanai mukhi chakha hingke mairok chai mia ang ani bua khoi thango da tino iko yango ama hingke motai renan bagai ready khlai tongkha segang kwai tani regana na pubono erpore hingke bunyo mane erpore ulo sadi hin sauta hingke angkhe nungko nogrok phari pakrok huirbai kya hingke kisa rest khlainai pheno barok chai phekya hingke bo hingke yango tabuk ready khlai tongo motai renan bagai yango sapni kalbaring tong asu baji eng samjani kalbaring tong adamadang ko baji rok peri toni rekha iko kwai rok tani rubai khe kwai kufur iko yango ready khlai dong angkhe kwai rok tani rekha iko goddogo rubai khe khumrok sarjari rubai khe waisana motamuti ready nongbai khai ko hingke tabuk hingke ongo jati sok nango mungo hor ruinai mumrok dubrok phnangai sadai sok kangke no chengkhano hinui mano iko jottono ready khlai rubai kha obke achikli da hindam jani bo agi charai puro hingke sengadi engko pisong rokta bajong sengadi jepno tongmai puro rogo gopni thali rok engko kodi kamrok sanani seklai markeno gopni angse sanai hilai hingke pi hingkai to engko buni tam sanai buni sapikjak chaya hinta buni sapikjak rok satia bobo khai bono hingke sobsomoi no gotni mara satiru hingke bandi rejak uta sengmas darayo hingke bokho gotni satiro buni sapikjak chaya nei sapiya sani rok narga mara satir tapono ke hingke sike kodi kolom ke sapikjak khangka seng phokjago mutai sire baya ku mutai remang no karen bo thangi rekha hingke yobo hingke charge light chiu bal hingke as poring yangi tong tamo ka hingke charge sing jagi hai hingke mum bo pati tongkha hingke obono last tabuk no mutai bai sinai ekbar satai sok hangke no paikha 3 bar hingka tabuk hingke mutai bai kha joto no paikha hingke naidi mutai bor bai yangi light bo thai thanga hingke tabuk ko light bese tolima tong laisiu charge light obo bo omben no mutai ri tong lai khasing mutai bor bai kha karen bo thang
Abang ke layo kali belayo pasal cai tong layo sedang. Engkau bukan bus kotor ini rizau kamat ya. Mana nuk nita. Engke duita piang rubla. Atau tam ni rang saya ya. Engke sekangi koran nisaka. Engke boleh engke tiga sisa gini hari luta. Engke buku abcek lagi dahin. Botok firmani. Lain ke i ada gini nasa abu engke abu engke seng sama ya bu. Iko bosan suka bu. Engke. Sama dong sih kurang Cabu. Sengkini nya salai tong layo taksigonan pun kaimeni ontrana bahwa di hino obse taksigon se sadian ontrana. Engke ontrana apa pailia. Engke bakana pungpan cari siwana nanya. Sung salai tong kalim buku engke bu sasung pairak lak ontraba. Engke ta lagi na. 이 고플렌 탕이 동호 가나 클라이냐 어머 쌀 카벨레 대 가나 그 탕가이 고 그승